Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 22 taˍ leh 24. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ peu ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu tuˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a peu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui saꞈ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la leh bon maˇ g'a lawˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi shehˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ te hpanˍ leh nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'ai yaꞈ k'ai peuˬ ve htawˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh hkanˍ yuˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ te laˬ mawˬ ve awˬ pa taw leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ ceuˇ cawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu ca maˍ e ve yoˬ le. Liꞈ hpu ca maˍ e ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ htaˆ taˍ hpehꞈ la ve le tehꞈ na piˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw maˇ oˬ chi hk'e te hk'awꞈ ve le. Paw laˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui paw la law k'o kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o oˉ k'oˍ laꞈ kaꞈ guˆ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te laˬ mawˬ ve awˬ pa taw leh, bon lawˬ laˬ mawˬ ve awˬ pa taw leh, Liꞈ hpu na laˬ maˇ oˬ ve awˬ pa taw leh, shu g'uˇ suhˍ tawˆ la leh bon maˇ lawˬ puiˉ awˬ g'aˇ maˇ piˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ, a shu ve oˉ nawˬ nehˆ hk'aw te taˇ poꞈ ehˉ le, te miˇ chaw ehˉ, nyi ma pfuhˇ ve law k'o teˇ hk'aˇ juˬ, teˇ hk'awꞈ lawˇ teˇ hpehꞈ k'oˍ cawˬ ve awˬ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw chi hk'e maˇ oˇ hk'e maˇ chi hk'e te cawˇ oˇ hk'e te cawˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ceh te dawˇ tawˆ la ve le. Nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw na g'a ve le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le, te laˇ tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, bawˇ shiˍ laˇ cawˬ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, g'uˇ te g'awˆ te tawˆ la ve ceuˬ maˇ heˆ pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh nawˬ te gaˇ ngaˬ te gaˇ leh chi hk'e oˇ hk'e te tawˆ la ve mehˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ te laˬ ve awˬ ceuˬ le. Te co-e peuˬ te co-e, te yaˇ peuˬ te yaˇ, te laˬ leh teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ hpaˇ htaˇ na taˆ la leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi bon maˍ ve kaꞈ hk'a biˇ maˇ heˆ, Liꞈ hpu maˍ ve kaꞈ hk'a lawˬ-e maˇ heˆ le. Nyiˇ ceuˬ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve k'oˆ ma. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ k'ai laˇ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi bon hkawˇ hk'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi chi hk'e le ve law tehꞈ na g'a la tuˬ le. Maˇ peuˬ hehˉ yaꞈ nyi tiˉ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw caˉ leh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ ve dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu Laˇ hoˍ ve leh Htaiˇ ve bvuhꞈ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ geh maˇ k'ai ve hk'e le le shuˍ a k'oˆ ma le. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi chi hk'e te yehˇ leh lehˉ awˬ le. Htaiˇ ve k'o, Laˇ hoˍ ve hk'e le maˇ te k'oˆ. Htaiˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi a, nyi ma co ha leh awˬ tehˬ awˬ na le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve k'oˆ ma le. Laˇ hoˍ ve a ciˉ pui daꞈ ve, nyi ma co ha le, จิตวิญญาณ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ co ha awˬ hk'aw bon lawˬ ve oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'e te pui daꞈ. OK, yaꞈ piˇ hk'e k'oˆ daꞈ kaꞈ, mvuhˇ teˇ hkui oˇ teˇ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ca nyi nyi k'o, yawˇ ve laˍ zaˍ vaˍ laˬ kuiˬ chi a, oˇ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ca taˍ cawˬ la laˇ htaˇ kaꞈ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'e le ve le. Bon lawˬ ve leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. การอธิษฐาน leh การนมัสการ k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a, hkui tcuhˉ tehˬ leh bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e le ve, chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ oˬ ve tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a yiˇ maˇ te pa taw, hk'aˬ hk'e le bon lawˬ e ve k'oˆ law k'o hk'e leh, bon lawˬ e ve oˇ hk'e ceh te k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e le k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve le. Oˇ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ chi a, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi a, yawˇ ve co ha keu a ve pa taw leh, chaw yaˇ chi a G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ chi a G'uiˬsha caˉ daꞈ gaˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve chi hk'e le ve cawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ e ve pa taw le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, nawˬ hk'aˬ htaˆ teˇ nyi leh iˉ shiˍ chi ve htaꞈ caˇ law k'o, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi leh nawˬ iˉ shiˍ chi htaꞈ caˇ leh ngaˬ ve hkawˇ maˇ na, ngaˬ ve hkawˇ ponˬ leuˉ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ g'a hpaˆ daꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi chaw yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ a ve Eˍdenˍ kuiˬ hk'aw chehˇ htaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ chi G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ e. G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha meuꞈ ve shiˉ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha meuꞈ ve shiˉ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ca nyi a nyi, heh puiˉ hk'aw chehˇ ve chaw hteuꞈ htaˇ hk'a gaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ, yawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha cawˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve cawˬ ve mehˍ laˇ. Chaw hteuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ heh puiˉ hk'aw chehˇ leh yawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yawˇ kaꞈ taꞈ uiˍ ve yawˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve chaw hteuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ. Hk'e law k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, liꞈ maˇ henˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ yaˇ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ hk'e le ve oˇ hk'e ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ liˇ chi cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ a, a shu yawˇ dawˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh te leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ liˇ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, chi hk'e le ve cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve nawˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ ca ve ce k'o, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve le. Htaꞈ maˇ chaˇ, chi ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Hk'e te leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ ca maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi laiˉ g'aˇ cawˬ ve le. Laiˉ g'aˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha oˇ ve chi laiˉ g'aˇ cawˬ ve chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ cawˬ law k'o, lawˬ neˇ cawˬ ve le. Lawˬ k'aˉ G'uiˬsha cawˬ ve naˉ, hk'aw cawˬ k'o hk'aw G'uiˬsha oˇ hk'e cawˬ ve. Mvuhˇ nyi cawˬ k'o mvuhˇ nyi G'uiˬsha le. Ha pa oˉ k'oˍ pui k'o ha pa G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ma yawˇ hui le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chi hk'e le ve oˉ k'oˍ pui ve ce k'oˆ ma. Chaw yaˇ chi le, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh tuˉ taˇ leh oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e le ve cawˬ ve ce, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le. Tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ เครื่องบูชา naˉ, เครื่องบูชา k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, to nuˇ to shaˆ dawˆ pehˍ ve teˇ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ tuˉ taˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te tuˉ taˇ leh, G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te tawˆ la ve ce. Oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ le le yawˇ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve yawˇ hui te tawˆ la chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui leh taˍ uiˍ piˇ ve G'uiˬsha oˇ ve chi yawˇ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, naꞈ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ law ve ce k'oˆ ma. Yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ dawˇ law ve le, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te laˬ ve ce. Oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ leh co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ ce k'oˆ ma. Teˇ geh kaˆ ve le, teˇ geh hkawꞈ daꞈ ve naˉ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve, htaˇ maˇ chaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la ve le, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve le, co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ ce k'oˆ htaˇ chi teˇ geh hkawꞈ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te ve yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, tuˉ taˇ kuiˬ te leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ tiˇ pehˍ leh tuˉ taˇ ve bon lawˬ ve le. Oˇ hk'e le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve ce. Peuˬ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chawˇ chaw paˆ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'e le ve htaꞈ te leh, suh k'ai peuˬ ve chaw ve awˬ ha k'awꞈ caˉ daꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve le. Ngaˬ hui hehˆ paˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve hk'e le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chaw tuˍ hpu gu ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te ve yaꞈ hk'aˇ, a lawˉ kiˍ yaˇ law k'o hk'e leh chaw tuˍ hpu gu piˇ ve, a shu yawˇ ve chaw mawˇ suh a ve, a shu yawˇ awˬ puˍ awˬ pi suh a ve hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ k'o, awˬ pa awˬ keu suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la k'o, suhˆ geu lo oˇ ve k'ai leh oˇ ve k'awˇ ve htaꞈ hpanˍ laˇ law k'o, chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ chehˇ sha puiˉ ce k'oˆ law k'o, k'ai leh nyi haꞈ shaˉ ve, oˇ hk'e le ve oˉ k'oˍ pui leh taˍ uiˍ ve shaˍ leuˉ leh, a shu yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, liꞈ mehˆ kaꞈ k'awꞈ te teh leh htaꞈ baˆ k'awꞈ ehˉ k'awꞈ te teh leh oˉ k'oˍ pui ve cawˬ ve le. Chi hk'e le ve chaw oˇ htaˇ teˇ co e oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te laˬ ve awˬ liˇ oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ awˬ liˇ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ co e htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha laiˉ g'aˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi htaꞈ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw le chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te ve le. Yehˬ k'a ceh, a shu yawˇ awˬ to ceh le, G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te laˬ k'awꞈ te laˬ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ yehˬ k'a, yehˬ k'a k'awꞈ te laˬ laˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw hkuˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la leh, aˉ po k'o bon yehˬ kaꞈ k'awꞈ te la leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ yehˬ k'a tiˉ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te ve awˬ liˇ chi htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tcuh le. Teˇ pawˆ teˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ le, teˇ hk'aˆ k'o teˇ hk'aˆ, teˇ moˍ k'o teˇ moˍ, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi la law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh le, pawehˇ te k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ chi te la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve le, chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ tawˆ la ve leh, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve awˬ ceuˬ le, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ga tcuh gaˇ ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le g'a caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ a taˉ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ la ve chaw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmenˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve ce. K'oˆ gaˇ ve awˬ sheh k'ai paˍ, maˍ laˇ paˍ, oˇ ve hpaˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh biˇ la piˇ-oˆ, hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e tawˆ ve htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ la ve ce. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ le. Peuˬ law k'o, ngaˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve le, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve, laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ ve, chi hk'e le ve te la ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve ce. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e htaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve k'awꞈ tawˆ la sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ tawˆ la ve ce. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ piˇ daꞈ gaˇ leh piˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh beuꞈ daꞈ leh beuꞈ-a ve a pa taw nyi ma maˇ sha leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ shaˍ tiꞈ piˇ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve laꞈ shawˍ le oˇ ve. Oˇ ve cawˬ ve, oˇ ve cawˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e te ve le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw tu-a leh teˇ pawˆ teˇ chi hpaˇ awˬ hpaˇ juˇ-a leh nawˬ chi hk'e te te mehˍ maˇ k'oˆ, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw beuˆ piˇ te piˇ ve a pa taw leh yawˇ tu la leh, Awˬ ha hpu yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yaw laˇ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw chehˇ ve chaw te yaꞈ-a te ve, oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw chehˇ ve chaw venˇbaˆ ca te te ve chaw oˇ hk'e ve shaˍ tiꞈ g'a ve k'oˆ ma. Aˬ, ngaˬ te-a te chehˇ ve chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ law tehꞈ, teˇ pawˆ teˇ chi hk'e jawˬ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ k'ai leh mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ca biˆ ca juˆ leh ca deˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve k'o chi, nawˬ chi hk'e maˇ te cawˇ ve chi hk'e taˇ te mehˍ hk'e maˇ heˆ le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi tu la leh yawˇ awˬ hk'aw cawˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve law k'o, awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ piˇ ve law k'o, laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ maˬ yehˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve le. Yawˇ tu la leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ sheh yuˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te yaꞈ a te chehˇ ve, dawˇ hk'aˇ cawˬ ve, dawˇ nyi chehˇ ve, te a te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a leh maˇ k'awꞈ te yaꞈ tuˬ oˇ hk'e le ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve a k'oˆ ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la ve ce. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, taˇ ve loˍ ve, Liꞈ hpu taˇ taˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ la ve ce. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw le, hpu taˇ taˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ la ve leh, hk'aˬ hk'e le ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve ce. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw htaˇ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ pawˇ a ve le, ca kuˉ ca pawˇ a ve shaˍ hpa iˉ kaˆ hpehꞈ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Bon chi hk'e te lawˬ laˇ k'o, yawˇ hui ve รายการ awˬ hk'aw, yawˇ hui ve sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ taw cawˬ ve k'o, teˇ g'aˇ sheh k'ai leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve le. Oˇ ve cawˬ ve yawˇ hui awˬ hk'aw. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la ve ce. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ nyi a nyi la k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ la sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve leh pawehˇ cawˬ caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hpaˍ cawˬ la ve ce. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Hk'e law k'o, awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh a yiˇ hk'e taw taw uiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh teˇ co peuˬ teˇ co te laˬ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw te laˇ leh yaꞈ nyi co hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh a yiˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ kuˬ hpoˆ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, G'uiˬsha kuˬ hpoˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw chi teˇ geh hpoˆ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi ngaˬ hui g'a te ve k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Faˍlawˇ jawˇmawˇ htaꞈ Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui k'ai leh G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a ca te ve k'oˆ ve k'o, shehˆ nyi yaꞈ k'aw k'ai leh chi hk'e k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ te leh Faˍlawˇ jawˇmawˇ chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ ve le. A choˬ kaˬ lo ceh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh te maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'ai maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ hui chaw ceh k'ai leh to nuˇ to shaˆ taˍ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ tawˍ lawn leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Oˇ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve chaw ceuˬ tawˆ la leh ngaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ-a ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve k'o ma chi htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te gaˇ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e nyi ma sha le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e ha lehˬ nyi ma sha. Chi htaꞈ pa taw leh bon ca lawˬ-e, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te-e. Chi teˇ shiˉ awˬ nyi ma maˇ sha le. Kanˉ kaꞈ kanˉ pehˍ te k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi maˇ te gaˇ sheˍ, maˇ ca te k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ cheˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a te ve k'o, leh yaꞈ shu Heˍbrehˇ liꞈ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui na nyi le. Leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve hk'e le taˇ te k'oˆ ce, hpawnˬ daꞈ kuiˬ oˇ ve chaw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hk'e le Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ k'ai ve hk'e le taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ-a ve Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ kuˬ yuˬ-a ve pa taw leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw g'a te ve k'o, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ tehꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh g'a te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve ce k'o ma. Awˬ lawn k'o, awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw leh le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon naꞈ laˇ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a te cawˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ liˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi ngaˬ hui g'a te ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui mui hk'awˇ mui paˍ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, Ka naˆ 23, 24 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ cawˇ le. Nyi ma co ha leh awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve nawˬ hui na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma co ha awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw, maˇ heˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a hpehꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aˇ leh, cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nyi ma co ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Nyi ma co ha maˇ heˆ law k'o hk'aˬ leh co ha le. Co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon lawˬ la paˍ ngaˬ hui ve co ha chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ha co ha ca shaꞈ teꞈ ve chi keu laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ teˇ g'aˇ le le chi ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve k'o, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi chi k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ la leh awˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e le ceh ngaˬ hui ca te a leh ngaˬ hui bon lawˬ la leh awˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ mawˬ daꞈ leh ngaˬ hui bon lawˬ la leh awˬ, ngaˬ hui nyi ma sha ve awˬ ceuˬ ca ca te a leh ngaˬ hui bon lawˬ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve ceh g'a k'a ve chi hk'e ca ca te a leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˇ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi, nawˬ ngaˬ hui maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, kanˉ hk'a peu-eˬ tehꞈ a. Awˬ kaˍ awˬ nu nyi ma shuˍ shaꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh tehꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, lehˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha dawꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ ve nyi ma chi hk'e te gu ve lehˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve chi ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ tehꞈ leh, k'a muiˬ hkawˇ ve hk'aˇ suh na leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ na leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve awˬ hk'aw, oˇ ve co ha chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ k'a ve oˇ ve chi le, hk'aw suhˍ te ve maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi hk'aw suhˍ te ve hk'e le ceh ca hpehꞈ ve a ma te le le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui laˬ ve awˬ liꞈ hkawˇ maˇ k'a k'oˆ ve, choˬ kaꞈ k'a maˍ laˇ ve ceh ca nyi a ve le. K'awꞈ nyi a k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. A le co teˇ g'aˇ k'o k'a puiˉ jaˇ, co teˇ g'aˇ k'o hkawˇ daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ k'o cheuˬ jaˇ law le ceh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve oˇ ve chi. Oˇ ve chi chi hk'e te ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ yehˉ k'a chehˇ ve chi hk'e le te k'oˆ daꞈ leh chi hk'e te leh, liꞈ hkawˇ k'a cheuˬ jaˇ k'a puiˉ jaˇ chi hk'e le ve htaꞈ nyi tuˬ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve nyi ma chi htaꞈ gu leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ oˇ ve te laˇ chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh tcuhˉ kuiˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve lehˬ, caˉ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve oˇ ve chi cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chehˇ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ le, ngaˬ ve co ha G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ g'a tuˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te dawꞈ g'a tuˬ le, lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te mawˬ daꞈ tuˬ le, nyi ma chi hk'e le ve dawˇ law leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ nyi ceuˬ teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh mehˆ. นมัสการด้วยจิตวิญญาณ ceh maˇ heˆ. ด้วยจิตวิญญาณและความจริง k'oˆ ve leh htaiˇ hkawˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la k'o, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve ceh mehˆ, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve ceh mehˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 14 le, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ leh a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve a le. Leh Awˬ pa G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ g'a cuˇ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Chi pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve le. เราเป็นความจริง k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ ve k'o. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon maˇ heˆ, teˇ yaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le chiˇ mvuh tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o. le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ leh te ve mehˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui, awˬ tehˬ awˬ na ve oˇ ve a shu le, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ cawˇ ve. Maˇ heˆ mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, a loˍ hpaˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ chiˇ mvuh k'ai ve, mvuhˇ ve teˇ g'aˇ chiˇ mvuh k'ai ve le, oˇ ve hpaˇ chiˇ mvuh k'ai ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te law k'o, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ le, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hawˍ ve hk'aˇ suh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ pawehˇ ca cawˬ leh ca te laˇ law k'o hk'e leh, oˇ chaw uiˍ chaw mvuh aꞈ ceh taˍ uiˍ k'ai ve le. Oˇ hpu taˇ taˇ maˇ awˬ pa aꞈ ceh taˍ uiˍ k'ai ve, oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ca te ve aꞈ ceh taˍ uiˍ k'ai ve k'o, oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ cawˇ ve, oˇ hk'e law k'o cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le g'a k'awꞈ hpehꞈ cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ dawˇ nyi ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ cawˇ ve chi k'o, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Leˬ guiˇ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh pehˆ leˬ lehˬ ve laˇ. G'uiˬsha chi awˬ kaˍ awˬ nu ve neˇ hk'e le ve laˇ. Laiˉ pawˆ k'o chi awˬ leh neˇ ve awˬ lawn maˍ htaˇ k'o, neˇ k'oˆ ve chi awˬ neˇ aˉ chaw neˇ aꞈ heˍ g'a ve k'o, neˇ kaꞈ chaw aꞈ heˍ k'o, chaw kaꞈ neˇ aꞈ heˍ g'a ve k'o, neˇ chi awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi oˇ hk'e le ve laˇ. Neˇ aꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ heˍ g'a ve k'o, chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, naˍ k'oˆ ceh hkuiˉ pawˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon ca lawˬ ve le. Chi teˇ pawˆ chi le ma naˍ baꞈ teˇ cawˇ laˇ k'o, peuˇ nawˬ vaꞈ paˍ lonˉ teˇ hkeh taˇ laˇ, peuˇ nawˬ haw paˍ lonˉ teˇ hkeh taˇ laˇ k'oˆ ve, oˇ suhˆ ceh hkuiˉ pawˍ naˍ k'oˆ ceh hkuiˉ pawˍ bon ca lawˬ a ve, maˇ heˆ k'o hpawˇ deuˬ shehˆ leh ca gaˆ nyi leh ca te a k'o le, g'a laˇ k'o, peuˇ awˉ k'aꞈ teˇ hkeh taˇ laˇ k'o, te leh k'oˆ le, te leh awˬ leh meuˇ te leh maˇ lawˬ ve hk'e le cawˇ piˇ law k'o hk'aˬ hk'e le. Piˇ laˇ meˍ chi kaꞈ taˆ chi taˆ kaꞈ maˇ g'a g'a le, kaˇ g'awˬ gui g'awˬ leh pui luˬ gaˬ oˇ ceh heh awˉ k'aꞈ lonˉ teˇ hkeh taˇ laˇ mehˍ le, heh haw paˍ k'o lonˉ teˇ hkeh taˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh oˇ chi taˍ piˇ k'o, neˇ chi hk'e teˇ k'ai k'o nyi bon naꞈ piˇ k'o g'a le awˉ k'aꞈ lonˉ taˇ laˇ k'o, piˇ laˇ meˍ lo k'o le, piˇ laˇ meˍ k'o le, heh beuˬ heh taˆ oˇ kaꞈ chi taˍ piˇ ve, awˉ k'aꞈ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ k'o, hk'e kaꞈ neˇ chi nyi ma sha ve neˇ aꞈ heˍ g'a ve chi, yawˇ ve chaw kaꞈ neˇ aꞈ heˍ g'a k'o, neˇ kaꞈ chaw k'awꞈ heˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chi hk'e le ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, chaw yaˇ hk'e ceh mehˆ neˇ hk'e ceh maˇ heˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le k'o, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ cawˇ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ cawˇ le, oˇ hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ leh bon lawˬ la ve k'oˆ ve cawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve k'oˆ ve, leh cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi oˇ ve yaꞈ k'oˆ ve, leh G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te yaꞈ laˇ ve awˬ bon, awˬ bon g'a jaˇ ve, awˬ bon shiˉ g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na taˍ uiˍ leh, yawˆ yan ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ ve k'oˆ ve cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le. Bon yehˬ hk'aw meuˇ a kaꞈ, hto laˇ shaꞈ k'ai k'ai ve le. Tawˇ yaw daꞈ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te guiˇ k'ai ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw meuˇ a leh awˬ tehˬ awˬ na uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Aˉ nyi co aˉ vaˬ ce caoˬ le, hpaˇ sawˍ aꞈ ca pawehˇ ve mehˍ laˇ ve, hk'e ngaˇ hk'aw maˇ ceuˬ. Shaˍ lonˉ Yoˇhanˬ ve bon yehˬ chi a kuiˬ hk'aw ca, shaˍ yaˍ bon maˍ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh, oˇ ve shaˍ hpa ve kanˉ vawˆ paˍ hpehꞈ pa taw leh jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw jawˇmawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a chehˇ laˇ htaˇ kaꞈ k'o, teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ g'a ca mui a kaꞈ peuˇ naˇ naˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ, tu kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, zuhꞈ muiˉ kaꞈ juˇ maˇ hpehꞈ ve k'o, jawˇmawˇ le miˬguiˬ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ceh k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Tawˇ kaꞈ yaw daꞈ maˇ hpehꞈ, liꞈ guiˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, k'ehˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'o le, juˇ viˇ kaꞈ k'awꞈ te maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, miˬguiˬ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve mehˍ le, ca hk'aw faˇ leh ca law ve htaˇ kaꞈ k'o oˇ hk'e g'a te ve ce k'o, hk'e law k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi jawˇmawˇ miˬguiˬ jawˇmawˇ hk'e ceh maˇ caꞈ heˆ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve neˇ haiˬ G'uiˬsha te chehˇ ve chi hk'e ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, ngaˬ hui yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te geuˆ g'aˇ kaꞈ te geuˆ le. Hk'e k'oˆ lo chi taˆ gaˇ kaꞈ hawˇ e te, chi taˆ oˇ hpaˇ naˆ oˇ te gaˇ kaꞈ te, oˇ ve liꞈ geuˆ gaˇ kaꞈ liꞈ geuˆ k'o, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve maˇ heˆ k'o, hk'e k'o maˇ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve, cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, oˇ ve chi cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'o, leh cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ 12, 29 awˬ hk'aw ca nyi k'o, yawˆ yan ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve leh, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 14 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A shu yawˇ ve a shaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw le, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, laiˉ pawˆ leh yaˇ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ le, baˆ law g'uiˬ law kaꞈ k'o awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, bon yehˬ chi hk'e ve chi awˬ peuˇ g'a taˍ uiˍ ve, g'a daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve le. Bon yehˬ chi g'a taˍ uiˍ ve g'a daꞈ kehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw daꞈ kehˬ ve chi bon yehˬ laˬ maˇ keunˍ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, naˬ ve chaw mawˇ aꞈ loˍ ve k'o, maˇ naˬ ve chaw mawˇ aꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ, ngaˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ dawˇ law k'o bon yehˬ maˇ lawˬ-oˬ ve, G'uiˬsha maˇ loˍ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ngaˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw leh bon yehˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve htaˇ ngaˬ hui g'a daꞈ kehˬ ve, g'a daꞈ kehˬ ve oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve k'o, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve hk'e law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw chi a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehˇ peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve k'o, meuˇ kaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve le, oˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te laˇ ve, chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh hk'e te taˍ chehˇ ve oˇ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ ve a shaꞈ oˇ maˇ daꞈ kehˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ kehˬ law hk'aˬ hk'e k'oˆ le, venˇbaˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'o, awˬ lawn k'o venˇbaˆ leh, venˇbaˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ tawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve awˬ hk'aw cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ pa taw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve k'o, yaꞈ shu ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Shaˍlonˍ ca bon bon lawˬ ve htaˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh bon lawˬ a k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hawˉ hpoˆ chehˇ paˍ awˬ tu la leh pawehˇ te mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hawˉ hpoˆ chehˇ paˍ awˬ tawˇ yaw daꞈ mawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hawˉ hpoˆ chehˇ paˍ awˬ hpeˆ le tehˆ le te guiˇ mawˬ leh, tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te guiˇ mawˬ laˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh bon lawˬ a k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ mehˆ cuˉ cawˇ kaꞈ cuˉ leh maˇ cuˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e chehˇ leh gawˬ e ve awˬ hk'aw chehˇ ve le. Gawˬ e ve awˬ hk'aw chehˇ ve na, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve pa taw leh, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw bon lawˬ a k'oˆ laˇ k'o gawˬ e chehˇ ve. Hk'e k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui taˇ heꞈ chi hk'e le ve cawˬ cawˇ ve chi k'o, G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve pa taw gawˬ e hk'a dehꞈ chehˇ leh le. G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve, yaꞈ hk'aˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh htaˇ tuˉ chiˇ mvuh yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu pawˆ k'awꞈ k'ai leh, laiˬ kaꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai laˇ k'o, shaw shaw shiˍ shiˍ laiˬ kaꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve ce. Oˇ hk'e te ve law k'o, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve leh, cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te, ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te ve maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ehˉ 33 awˬ hk'aw ca nyi nyi le Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suhˉ ve teˇ cehˬ hpanˍ laˇ k'o hk'e leh awˬ viˉ nyiˇ shehˆ ceuˬ maˇ tawˆ la le. Nyiˇ k'o nyiˇ tiˉ tawˆ ve, shehˆ k'o shehˆ tiˉ tawˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ laˇ biꞈ cawˬ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ peuˬ le taˆ le hpiˇ feh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ceh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ heˆ. Shaw shaw shiˍ shiˍ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'aˇ suh awˬ hk'aˇ te ve hk'aˇ suh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ hk'e le ve htaˇ cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi oˇ hk'aˇ suh laˬ ve ce. Cawˇ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, a shu awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 14 ehˉ 24, 25 awˬ hk'aw nyi la k'o, a shu awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi leh, ngaˬ mehˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai keunˍ laˇ, maˇ k'ai keunˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ k'ai keunˍ le, maˇ k'ai keunˍ law k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi ve taˇ heꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi ve chaw oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ la leh oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw chi cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw hpehꞈ ve ce. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ maˇ tawˍ le. Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ maˇ tawˍ. Awˬ ha hpu te tcuh gaˇ ve hk'e le, te tcuh ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ hk'e le a. Chi pa taw Awˬ ha hpu te tcuh ve htaꞈ maˇ tawˍ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le peuˬ le taˇ le, nawˬ kaꞈ nawˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ, i le ehˉ le oˇ hk'e le maˇ heˆ mehˍ laˇ. Nawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ maˇ na, ngaˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ i le ehˉ le oˇ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu kanˉ te tcuh ve k'oˆ ve chi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, Awˬ ha hpu taˍ laˍ taˍ piˇ a laˇ ve hk'aˇ suh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ nawˬ tu la leh Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ te ve nawˬ k'oˆ ve, oˇ ve chi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te gaˇ ve hk'e le te tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ ti hpehꞈ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve ce. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve Awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve awˬ bon g'a awˬ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha k'awꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh la ve chiˇ mvuh la ve k'oˆ chi, beuꞈ suh beuꞈ kaˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ pfuhˇ tiꞈ ve hk'e le te leh loꞈ la ve chi awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ ve hk'e le k'ai ve naˉ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve taˇ heˆ a nyi a nyi law k'o le. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw le, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˬ ce. Leh awˬ leh meuˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 11 ehˉ 33 awˬ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve บรรยากาศ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve ce le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma co ha leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw maˇ te cawˇ ve, leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw htaˇ ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve chi, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh te laˇ leh laˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ dawˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, g'uˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te maˇ g'a ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maw laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.